The age of lockdown has gone. Well, not really. Mae'r siopa ar agor eto, mae'r high streets yn llawn o bobl eto, a mae bywyd yn dod yn ôl at ei hun. Na, dwi just dechrau bod yn llond bol gweld fideos a lluniau o'r aftermath o pobl yn sesio. Now listen, I'm all for everyone letting loose. Achos doedd y lockdown ma ddim yn hawdd I neb. A da ni gyd yn heiddi some kind of reward. Iawn. Ond for fuck's sake. Pwy sy'n really dal yn lluchio sbwriel ar lawr? So peth gyntaf ydy de, pam mae pawb dal I wneud? Pwy? Pwy sy'n dal yn wneud? Don't give a fuck. Dwi wedi sgwennu list. So, here we go. Rheswm mae pobl dal I luchio sbwriel ar lawr. Rheswm 1, just for cars diog. Osa rheswm arall? Oh my god. Oh my god. Nes ti weld yna? Nes ti weld yna? So be ddylai fi wneud nesa? Option 1. Fuck that, mate, that's not my job. Option 2. Ella un o'r rhesymau mawr ydy does na'n digon o bins o gwmpas. Yn lle prynu bytel o ddŵr, prynwch hein, maen nhw'n para lot hirach, maen nhw'n rili hawdd I llnau. Maen nhw'n edrych yn lot gwell. Dwi'n gwybod bod y system angen newid, ond wneith y system ddim newid tan da ni gyd yn fforsio fo I newid. So os da ni gyd yn stopio prynu pethau sydd yn defnyddio single-use plastic, ella wneith rhywbeth fel hynna fforsio rhywbeth I newid. Does na'n dim byd yn wrong efo pobl yn mynd allan ac yn enjoyo'n hunan. Ceriwch mlaen yfad, ceriwch mlaen gael hwyl, ond da ni'n gorfod stopio bahafio fel hyn. Da ni well na hyn. Anyway, dyna hi. Dwi am stopio rantio. Hwyl.